Кулун тутар Дьөһөгөй Айыы ыйа. Орто дойдуга кулун тутарга Дьөһөгөй Айыы суолтата улахан. Кулун тутар олоҥхо айыллыытын уонна саха төрөөһүнүн бэлиэтиир кэм. Олоҥхолортон бу ыйга бухатыыр ата ордук суолталанар. Ат бухатыыр эрэллээх доҕоро, сүбэһит, миинэр миҥэтэ. Бу ыйга Гаврил Васильевич Ксенофонтов Эллайаадатын болҕойобут. Тоҕо диэтэххэ, Айыы итэҕэлин төрүттээбит Эллэй Боотур олоҕо-дьаһаҕа, дьылҕата, төрүччүтэ ойууланар. Саха дьонугар Эллэй Боотур өбүгэ киһи. Ол туоһута Боотур диэн. Итэҕэл кистэлэҥ үөрэҕэр Боотуру Патер Питри дииллэр. Праотец духовный первопредок. Суолтаҕа итинник этэллэр. Онон Боотуру бухатыыр, сэрииһит эрэ курдук саныа суохтаахпыт. Кини биһиэхэ итэҕэли, сиэрдээх, өйү-санааны төрүттээбит ытык киһи буолла. Ытык киһи буолар. Төрүтүгэс, сиэр-туом, дьөһөгөй айыы. Үһүс халлааҥҥа олорор айыы. Биир курдук эрээри сэттэ дьүһүннээх. Сэттэ ини-бии буолан көстөр. Киһиэхэ олох-дьаһах төрдүн төрүттээбит. Үлэһит буоларга үөрэппит. Хоһуун үлэһити Дьөһөгөйтөн туттарыылаах дииллэр. Алгыһа Хоруу, хоруу, хоруу. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килбэппит, дьиэни дэлэтээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн Дьөһөгөй Айыы Тойон бэттэх көрөн мичик гын, дом. Тускулуур тыла Хоруу. Айыы санааҕа бу тыл баары барытын түм диэн суолталаах. Хоруу диэтэххэ, атыыр сылгы үөрүн биир сиргэ түмэр. Кулун тутар Дьөһөгөй ыйа ый бэлиэтэ. Сылгы ойуу, Дьөһөгөй айыы. Ый суолтата. Сахалар биэ төрүө балтараа икки ый иннинэ кулунун арааран, уулаах биэни сынньатар үгэстээхтэр. Сааскы бастакы ый ол иһин кулун тутар ый диэн ааттаммыт. Бу ыйга Дьөһөгөй сиргэ чугаһыыр. Дьөһөгөй сахаҕа сылгы уонна уол оҕо таҥарата. Дьөһөгөй айыы киһиэхэ тыл күүһүн, илиигэ эрсими, атахха тирэҕи, күүһү-уоҕу биэрэр. Үлэ сыала Уу туһунан билиини биэрэн, айылҕаҕа интэриэһи үөскэтии, билэ-көрө сатыыр баҕаны сайыннарыы. Олоххо куттал суох буолуутун тэрийии. Дэҥтэн-оһолтон сэрэтии. Хаары сиир сатаммат, хаар көрдөххө ыраас курдук эрээри, киниэхэ элбэх ыарыыны үөскэтэр микроб баар. Мууһу, тоҥ тимири салыыр кутталлаах, тылгын хамылар.